444.000, 78%, 180. Mandi fantats, sì sì, o soi daûr dai numars, no rivi propit a gjavâmi dal cjâf. A ce che si riferissin? Sês capitâts tal video just. 444.000. Al è il numar das persones che vuê a tabain furlan in Furlanie e, se i contìn ancje chei che lu capissin, i rivìn a 700.000 persones. Ma, tal mont, chei che lu san a son passe un milion. Insome, i cjacarìn di une lenghe vive, uniche e dute noste. A è riconossude dal Consei de Europe, da Convenzion cuadri pa protezion das minorances nazionâls, dal Stât talian cul articul 6 da Costituzion de Republiche e cu la leç 482 dal 1999 e, clâr, da Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie cul Statût di Autonomie e las leçs regjonâls 15 dal 1996 e 29 dal 2007. Pensaviso che a fos finide chi? Ce matucei che sês! Anìn indavant cui numars da lenghe furlane. Plui a 'nd è, plui si vinç. 78%. I numars no vivin cence percentuâl. E alore, ve chi che us gnachi une. Cuasi il 78% dai gjenitôrs al sielç l'insegnament dal furlan a scuele pai siei fîs. La lenghe furlane si le insegne a plui di 33.000 students das scueles da infanzie, primaries e secondaries di prin grât di dut il teritori e a ven insegnade par almancul 30 ores par an. Cressi i fruts par furlan a vûl dî trasmetiur la samence da noste identitât, dal sens di apartignince a comunitât furlane. E po il plurilinguisim al fâs ben al cjâf e a salût. Duncje, la lenghe furlane a puarte dome che vantaçs. No eralo un altri numar tal gno cjâf? Varau migo l'Alzheimer? Spiete che lu cîr. Veti ca, 180. La lenghe furlane a è tabade in maniere uficiâl in 180 comuns. 173 tas ex provincies di Gurize, Pordenon e Udin e siet ta regjon Venit. Di nord a sud, di soreli jevât a soreli a mont, la tiere a cjante par furlan. In pratiche, al è presint in plui dal 80% dal teritori regjonâl. Ma anìn a jodi cualchi detai in plui. Ta ex provincie di Udin i comuns furlans a son 122, ta chê di Gurize a son 15 e ta chê di Pordenon 36. Ta regjon Venit, o ben tal mandament di Puart, a son siet, come che ai det prime. Joi mo, di dulà saltine fûr ducj chescj cartei? Il furlan al è une lenghe cence limits. Tu lu cjates dapardut. Tai ospedâi, tai ufizis dai comuns, tai teatris, sui social, a vore e ancje ta segnaletiche stradâl. No sintîso la vuestre identitât furlane sbuliâ di braure cuant che leis il non di un paîs ta vuestre lenghe? Cumò us tocje a voaitis di fâ cualchi numar. Fracait chel poleâr li sot, notaitsi al canâl e sparniçait il video cun famee e amîs. E se rivìn a fâ un biel numar cun chest video, i vinceis un biel premi, un altri video cun me. Mandi!